Tá sóil cáil ggéir céim an, tá deacrachtaí ag lándas na miontangacha ar fud na Eorpa, agus tá anna spéis agamsa iontu. Ach ag an am céine, tá lán déinte ag an rialtas a bhfuil le tosú tarú inis. Luitin sin go bhfuil task force an níl task force an ddíú go príomha ar an ghéad, a bhfuil sé gceist task force mar sin a bhhainú idir na rá sin, tá mé rá go bhfuil si go léir agan hena féin, tá túidirrás agan, tá rain agan, tá lán áisina agan, tá lán agrasí agan, agus tá just chun dulráid leis an inistíag sin, tásúlagam chun é tógáil tithe a éascú do Gaeilgeoirí agus beidir cuacht nó spruch tithiíochta a thuirt an údarrás tá spéis agamsa an sin freisin, tá sé sin an háchtach. Agus tá lán rudaí ag tarlú le deimlína nuas, le fiblína nuas, madidir leis an planátanga, agus tá rudí sin díreach just i tachtaí bhaiminis. Maidir leis na teoirnacha géalta, bhí tú séasta a go ggéirchéim teangan rud nach ró íon aire ród séasta adfuil, rud eile nach ró íon aire séasta i dhéanú na galang le leis na teoirnacha géalta níl íon ahrú tágar na teoirnacha, sú tá ceantracha sa géalta nach bhfuil géala go leirte charabhí. Agus níanaan siad céal Níl fiúán blian agam sa fust, agus measam tá i bhád níos mó rudaí le déanamh agam seachas é sin in áíire. Bei cad i cóirleirí chundé seaasú a déhan an údaris. Dúrú ribh seo nachmó cead go seaasú mar go siad a géirí nachmó an bord rá fáileú. Was go céim ar hena gahrú sin? Tá mi sé géirí gomach déan lehas an sin agus measam ghfuil na cóirí chundé. Tá siad ar an talamh, tá siad leis na coshaintear, so tá mi sé sásta, agus ní hamháin na cóirí chundé a bheith seasa ba daine seasa freisin.